Ostatnio rychtował żech sam drożdże domowe. Link do tego filmiku znajdziecie pod tym filmikiem. A jak już mamy domowe drożdże, to trzeba z nich narychtować jakiego porządnego chleba. A co z tego wyjdzie, już obejrzycie za chwilę. Na sam początek przyjdzie szklonka wody i szklonka mąki pszennej. Najlepsza by była 750, taką mąka chlebowa, ale jak takiej nie macie, to może być i 500 albo 550. No i te nasze domowe drożdże. A jako, że drożdże lubią się pojeść, to trzeba im tam jeszcze dać łyżeczka cukru. Potem trzeba to porządnie wymieszać i odstawić w jakie ciepłe miejsce. Jo, nagrzewam się bradruła, piekarnik, tak na 50 stopni, przykrywam to i wrożą tam, żeby się to wyrosło. Te drożdże trzymałem tam z tym ciastem 2 godzinki, bo to one potrzebują trochę więcej czasu, a potem przyjdą 2 łyżeczki soli, 3 szklonki mąki pszennej i 2 szklonki mąki razowej, pszennej razowej. Do tego jeszcze szklonka wody i porządnie trzeba to wyrobić. Ten chleb chciałech się upiec w naczyniu żaroodpornym. Posłałech tam trochę mąki na spodek, a potem przyszło to ciasto, choć tak po prawdzie muszę wam powiedzieć, że najlepiej by było dać się tam papier do pieczenią, bo to potem nie ma problemu z wyciąganiem chleba z takiej formy. Nie skorzy i trochę wody wam się też przyda, żeby fajnie uformować, uklepać tam ten chleb. Jożech to potem przykrył górą od tej formy, ale jakbyście nie mieli czegoś takiego, to możecie go normalnie nawet władować do kiksówki i potem w jakie ciepłe miejsce na 2 godziny, to też richtig dobrze wam urośnie. Widzicie sam? No, jeszcze tak porobił takie esy floresy ze nożem, ale to nie trzeba czegoś takiego robić. Już teraz ino pieczenie nam łostało. 230 stopni bez pierwsze 10 minut, potem 200 bez 10 minut i 180 bez 40 minut. Potem go wyciągcie, dajcie na jako kratka, żeby się ochudził i za pół godziny się za niego biercie. Półtora dni temu robiłem drożdże domowe ze kartofli i piwa. Co z tego wyszło? Taki chleb. Sam te dziurki są richtig fajne. Może on sam nie jest taki wyrośnięty jak te takie niektóre sklepowe chleba, ale on jest fajnie, patrzcie, fajnie jest puszysty i w środku jest też fajnie wilgotny. Ja miałem też tako srogo to takie naczynie żaroodporne i bez to on też nie umiał tak pójść mocno w górę. I sam końcem tego chleba, taki chleb to on nie potrzebuje nic więcej, inno zdziebko masła. Nie wonia takiego zapachu tych kartofli, ani jakichś takich tych piwnych nie ma w tym, ale ktoś chce wody, to muszę szybko jeść. Normalny, prawdziwy chleb. Wiecie co? Zróbcie się tak.